Ку ман хушаматпа ҫыхӑннӑ ку. Чебуретсем Цыпленков. Мана ӗнтӗ Краснов Надежда Юрьевна тесе чӗнеҫҫӗ. Эп ҫак культура ҫуртӗнче культорганизатор пулса ӗҫлетӗп. Ӗҫлеме пуҫланӑранпах ӗнтӗ ачасене клуба илӗртес тесе ҫавӑн пек кӗтес турӑмӑр. Сӑрано вӗт-ха ялта пухӑнать ҫавӑн пек, килте те пур. Ҫӑван тасатан та кӑтартмашкӑн ҫакӑнта кӗтес туса хутӑмӑр. Кӗтессен те халӑх ҫӳпҫинчен ҫав илсе килсе параҫҫӗ. Пысӑк япаласен лартас ҫук та-ха кунта, именно пӗчӗк япаласенчен. Кӑна ӗнтӗ тумтирне тоже вӗт-ха питӗ интересно, мӗн именно тӑхӑннӑ ӗлӗк. Кӗсем те вӗсем ӗлӗкренех прям пулнӑ хушпу. Сурпанӗ те веҫ ҫакӑнта. Сурпансем те веҫ ӗлӗкхисем. Кӑна вара миҫе ҫулхи хӗрарӑмсем тӑхӑннӑ? Кӑна кайран тунӑ. Кӑна ӗнтӗ ӑна ҫав вӑрҫӑ хыҫҫӑнхисемех ӗнтӗ вӗсем ҫаксем. Вӑрҫӑ умӗн те тӑхӑннӑ пулнӑ. Ку пиҫиххисем те прям ун чухнехисемех тоже. Кӗписем те пиртен ҫӗленӗ. А ку саппунӗ вара Саппунӗ хальхи, хальхи ку хальхи саппунӗ. Ҫавӑнпа пӑхатӑп та. Хальхи. Киввисем те пур, но вӗсем питӗ кивӗ уже прям. А кунта сирӗн мӗнсем чӑркаса хунӑ сурпансем? Вӗсем прямо ӗлӗкхи Алӑпа тунӑ вӗт-ха ҫак япаласене. Ялтан те ваткинниме хӑй алпа тунӑ япала илсе килсе пачӗ. Кашни, кашни хӗрарӑм вӗт тума пӗлнӗ ҫак япаласене. Веҫ алпа тунӑ. Пӗчӗкрен ачаран хӑнӑхтарнӑ хӗрачасене те ашшӗ-амӑшӗсем ҫак ӗҫе вӗрентсе пынӑ. Мӗн таран пуянлӑх вӗт. Кашни хӑйне майӑн. Ҫапла. Кӗпесем тоже нумай илсе килсе пачӗҫ. Кӗпесене веҫ ҫуса тасатса, веҫ хитрелетсе ҫӗнетрӗмӗр тоже. Ку Пӗтӗм коллективпа. Тӗпрен илсен ҫак тумсем сирӗн хӗрарӑмсен, чӑваш хӗрарӑмӗн тумӗсем ҫак тӑрӑхри хӗрарӑмсен Ҫак тӑрӑхрисемех, ҫак вырӑнтисемех прям. Веҫ ҫӗнетсе халь паянхи кун та тӑхнатпӑр эпир вӗсене. Пирӗн кашнин пур. Кашнин пур. Вот халӑх еткерлӗхӗ. Ҫак музей пирӗн ӗнтӗ 2016 ҫултанпа ӗҫлет. Хам ӗҫлеме пуҫланӑ та хам пуҫтарма пуҫларӑм. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пуҫтарӑнса пырать. Вара ҫакӑнта килсе ватӑрах аслӑ ӑру ҫыннисем сирпе пӗрле ал ӗҫ тума ҫамрӑксене явӑҫтарнӑ чухне Улах ирттеретпӗр, ага, улах ҫамрӑксене чӗнетпӗр улаха. Пӗрле этот ларса ҫип те арлас паҫҫӗ, ачапчасем те, ҫамрӑк хӗрсем те. Пӗрле веҫех. Сирӗн пӗлтӗр конкурса хутшӑннӑччӗ. Питӗ Лариса Николаева. Ага, питӗ маттур хӗрарӑм паха ҫын марлаччӗ. Улах ларса кӑтартрӗҫ сирӗн. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи пирӗн ларма хӗрӗсем, питӗ пуян чунлӑ хӗрсем. Вот кӑҫал пирӗн ҫак конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче Надежда Юрьевна хӑй хутшӑнса питӗ тӗлӗнтерсе ячӗ. Питӗ ӑсталӑхӗ пысӑккӑ. Тарӑнни курӑнать. Ага, тӗрӗс, тӗрӗс, ага. Арӑмҫа шырама тухать. Тарӑнни курӑнать. Ага, тӗрӗс, тӗрӗс. Халӗ куравра эпир ҫакна куратпӑр. Чуна парса уҫнӑ, йӗркеленӗ музей. Тавтапуҫ. Ҫакӑн пек упрама пултарни, ӑна тата халӑха кӑтартма пултарни, ачасене ҫак ӗҫе явӑҫтарни пӗлтерӗшӗ ҫапла тӗлӗнмелле пысӑк. Тавтапуҫ, маттур. Ҫавӑн пек пулнине курни те лайӑх, ачасем курни. Тата нумайрах та пуҫтарас килет, ӑнта-кӑнта ларткалас пернӗ ӗнтӗ халь эпир. Виҫ кӑна ларта ҫук та. Пирӗн Ҫав ял уявӗсенче вара веҫех тухатпӑр. Пирӗн чӑвашсем мӗнле калаҫҫӗ-ха? Вунӑ хут илтиччен пӗрре курмалла тесе. Ку пек пӗрре куратӑн та вӑл асра юлать. Уйрӑмах ачасен асӗнче юлать ӗмӗрлӗх. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла, ҫапла. Тавтапуҫ. Эрешлесе тунӑ. Эп илтнӗ ҫак касса кӑларнӑ япаласенче йӑх ӑрӑвӗн палли упранса, пытанса пурӑнать теҫҫӗ. Ҫавна курса хаклама пӗлекенсем чи пуян ҫынсем ман шутпа вӗсем. Сирӗн ял вара халь миҫе ҫула ҫитрӗ? 470 ҫул кӑҫал. Тулта. Ялӗ те самаях. Пирӗн чирк те пулнӑ, вот аслати ҫапса ӗнтӗ ҫунтарса ҫуннӑ та, так ҫамӑк ҫын. Вара хальхи вӑхӑтра ялта миҫе ҫын пурӑнать? 300 ытла ҫын пурӑнать. Пурмасть. Ялӗ пысӑк-ка, но пуш пӳртсем те нумай. Паллӑ ҫынсем камсем пур сирӗн ялта? Пирӗн ӗнтӗ паллӑ ҫынсем ӗнтӗ чисто халь пурӑнакансем-и? Или малараххисем? Ну, пирӗн ӗнтӗ ытларах Москвара, Ленинградран вӗсем Сергеев, Унта журналсем те пур пирӗн, специально пуҫтарнӑ вӗсен материалӗсене. Сергеев. Профессор унта питӗ нумай ун ҫинчен. А вӑл мӗн, вот мӗнпе чапа тухнӑ профессор? Мӗн енӗпе ӗҫленӗ вӑл? Вӑл питӗ... Чӗлхепе, тӗпчев ӗҫӗсемпе Тӗпчев ӗҫӗсемпе вӑл ытларах. Ӑсчах пулнӑ. Ага, ӑсчах. Тата кам вот кама асӑнма пултаратӑр? Ял хуҫалӑхӗнче тӗрлӗ Ҫыравҫӑсем ҫук пирӗн, никам та ҫук. Артистсем артистсем те ҫук. Художниксем ҫукрах. Ку енӗпе ӗҫлемелле паллах. Ял ятне сумне ҫӗклес тесен артисчӗ те пултӑр унта, механизаторӗ те пултӑр чапли, ҫыравҫи те пултӑр, юрӑҫи те пултӑр. Вара ял ячӗ ҫӗкленме тытӑнать. Яла юлакан ҫамрӑксем нумай-и сирӗн? Пит нумаях мар ӗнтӗ, почта пекех пирӗнте. Ӗҫ вырӑнӗсем ҫук-ка. Вара сирӗн ҫакӑн пек пысӑк ялта фермер хуҫалӑхӗсем пур-и? Мӗн Ну, частныйсем пур ӗнтӗ пӗрре. Ӗнесем тытаҫҫӗ. Нумай? Пӗр 20 пуҫ пур пулӗсем, пӗр уйӑх веҫ пӗрле. Ну, маттур. Пултӑр, уну валли Мына пурте пӗрле ҫиетпӗр кучченечсене. Коля чудес пекех туйӑнса. Ҫак маман путене тесе калас килет, будума путене. Вӑрман, читлӗскер, тӑп-тӑп, мӗн тери ӗҫ пӗлмест. Ҫӗрпӳ округӗнчи Ямаш ушкӑна чӗнетпӗр. Ырӑ кун пултӑр хаклӑ тӑванӑмӑр. Аякран, ҫывӑхран пуҫтарӑннӑ хӑнасем те ҫавӑн пекех. Ҫакӑнта килес тесе эпир хӑҫантанпа ӗмӗтленсе пурӑннӑ. Ҫывӑрма выртсан та ыйӑх килмест. Йыхрав ҫитсен вара эпир канлӗхе ҫухатрӑмӑр. Ҫакӑнта инҫе ҫула тимӗр урхамаха тапратса сирӗн пата ҫитрӗмӗр. Тӗлӗнсе каймалла пысӑк ӗҫ туса пыратӑр. Сире ҫакӑншӑн чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу. Ҫемьере яланах килӗшӳ, ӑнлану пултӑр. Ача-пӑча ҫакӑнта яланах чуптӑр, савӑнтӑр. Чӑваш Енӗн хӑйӗн мухтавлӑ ҫыннисемпе вӑл паллаштӑр. Йӑли-йӗркисене пӗлтӗр. Асанне-асаттесем пире мӗн ӗҫпеле пурӑннӑ, мӗн ӗҫлесе пурӑннӑ, мӗнле япаласемпе усӑ курнине пӗлсе тӑтӑр. Тавтапуҫ сире. Кунта нихҫан та пушалпа килме ҫитӗлте сирӗн пата. Кучченеҫпе парнепе килтӗмӗр. Тата пулакки. Пулакки те. Наци конгресс представителӗсем ҫитрӗҫ. Вӗсен сӑмах. Тӗлӗнмелле пысӑк уяв паян. Эпир чун-чӗререн савӑнтӑмӑр. Пирӗн Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗсем сирӗн ӑшӑ йыхрава илтесен ҫакӑнта тӳрех хаваслансах килес терӗмӗр. Мӗн тери пуян чунлӑ ҫынсем ҫакӑн пек килти хуҫалӑхра ҫакӑн пек музей уҫма пултарни, чӑваш халӑхӗн еткерлӗхне упрас ӗҫе пысӑк тӳпе хывни, унӑн пӗлтерӗшӗ эсир хӑвӑрах пӗлетӗр, каламасӑрах тӗлӗнмелле пысӑк. Ҫапла вӗт-ха. Паян эпир ҫамрӑках мар ӗнтӗ, эпир пӗлетпӗр пирӗн халӑхӑн йӑли-йӗркисене, вӗсене пӗрмаях тӗпчетпӗр, вӗсене халӑх патне ҫитерессишӗн тӑрӑшатпӑр. Ҫапах та ҫамрӑк ӑру, ҫитӗнекен ӑру, вӗсем ҫак япаласене, еткерлӗх пурлӑхне. Курмасан та пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн тӗллев ҫак еткерлӗхе упраса паянхи ҫамрӑксене ҫамрӑк ӑру патне ҫитересси, вӗсем хӑйсем мӗнле тымартан тухнине, пирӗн тӑван чӗлхе, чӑваш чӗлхи мӗнле илемлӗ пулнине, пирӗн асанне-асаттесем епле ӑслӑ халӑх тата ӗҫчен пулнине вӗсем чунпа туйса тӑччӑр. Ҫавӑн чухне эпӗ шутлатӑп, чӑвашлӑх нихӑҫан та пӗтмӗ тесе. Ҫапла вӗт-ха. Ку енӗпе ман палӑртса хӑварас килет, пирӗн Чӑваш наци конгресӗ те пайтах ӗҫлет. Эпир тӗллевлӗ ӗҫлесе пынӑран тӗрлӗ конкурс-фестивальсем йӗркелесе ирттеретпӗр. Акӑ пилӗккӗмӗш ҫул кӑҫалхипе пирӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет хастарӗсен пуҫарӑвӗпе Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурс иртет. Ӑна эпир регионсен шайӗнче йӗркелесе ирттеретпӗр. Сӑмах май, вот Краснова Надежда Юрьевна тӑрать. Кӑҫал вӑл сирӗн район чысне хӳтӗлесе Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑмӑн пуҫӑма конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче пӗрремӗш вырӑна тухма пултарчӗ. Халӗ пирӗн пӗтӗмлетӳ конкурсӗ Муркаш районӗнчи Кашмашра иртет. Октябрь вунтӑваттӑмӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери ял хӗрарӑмӗсен кунне халалласа ирттеретпӗр эпир. Ҫавӑнта Надежда Юрьевна тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнасса эпир шанатпӑр. Ялти чи маттур та пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсем саккӑрӑн ҫак тупӑшӑва тухаҫҫӗ. Эпир ӑна эппин усӑ эсир пухӑннине шута илсе ӑна тӑвӑллӑн алӑ ҫупса ӑнӑҫу сунатпӑр. Шанас килет, сирӗн Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче кун пек хастар маттур чӑваш хӗрарӑмӗсем татах та пур тесе. Пирӗн ҫак конкурсӑн тӗллевӗ те шӑпах чӑвашлӑха упраса хӑварассипе ҫыхӑннӑ тата ҫитменнине ялти чи маттур та пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсене вырӑнтан хускатас тесе вӗсен ҫемье ӑшшине упраса пурӑнакан паха опытне халӑх патне ҫитерес тесе вӗсем тӗлӗнмелле илемлӗ чунлӑ, мӗнле каланӑ-ха ваттисем, хӗрарӑм аллинче 40 тӗрлӗ ӗҫ вӗрет тенӗ. Ҫапла вӗт-ха? Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлаканӗсем вӗсем пирӗн асанне-кукамайсем, ҫавӑн пекех анне, йӑмӑксем, аппасем, вӗсем те ҫак йӗр ҫине пусса малалла ҫак тиркепене ӑнӑҫлӑ тытса пыраҫҫӗ. Анчах та темле вӑйлӑ хӗрарӑма та юнашар кирлӗ, вӑйлӑ, Маттур арҫын. Ҫапла вӗт-ха. Хӗрарӑм вӑл арҫынӑн сарлака хулпуҫҫи ҫине таянсан ҫеҫ хӑйӗн вӑйне туйса илме пултарать. Илемлӗ чечек вӗт. Арҫын ӑна юратса, савса пурӑнсассӑн. Ҫак чечек ӗмӗрӗпех илемне сарса тавралӑха тавралӑха пурне те савӑнӑҫ кӳрет. Ҫапла вӗт-ха. Тата пирӗн чӑваш чӗлхине, атте-анне чӗлхине манас ҫук. Пирӗн халӗ кӑҫалхи конкурсра ҫӗнӗлӗх кӗртрӗмӗр. Пирӗн сӑпка юррисем. Сӑпка юрри. Унӑн пӗлтерӗшӗ мӗнле пысӑк, шутласа пӑхӑр-ха эсир. Пӗчӗк пепке вӑл, сӑпка юрри амӑшӗн илемлӗ те ҫепӗҫ, ачаш сассине илтсе сӑпкара тӗнчепе паллашать. Пӗрремӗш утӑмсем тӑвать тӗнчене. Ҫак сӑпка юррин пӗлтерӗшӗ пысӑккине шута илсе Эпир конкурса ятарлӑ сӑпка юррисем кӗртес терӗмӗр. Сӑпкара ачасен ачана мӗнле хурса, мӗнле сӑпка юрри юрланине пирӗн пултаруллӑ маттур хӗрарӑмсем кӑтартса параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗн пайташӗсем вырӑнсене тухса ҫӳретпӗр. Ак паян та эпир сирӗн пата хапӑл туса васкаса килтӗмӗр. Чӑннипех те кашнин пуҫӗнче сирӗн мӗнле савӑнӑҫ палӑрать. Апла пулсассӑн Эпир тӗрӗс ҫулпа утатпӑр, ҫапла вӗт-ха? Пӗрле пулсан эпир вӑйлӑ, нимӗнле йывӑрлӑхсем те пире ҫапса амантаймаҫҫӗ. Эпир малтан мала утакан тӗреклӗ, вӑйлӑ ҫынсем пурнӑҫа юрататпӑр, атте-аннене хисеплетпӗр, тӑван чӗлхене юрататпӑр. Ҫавӑн пекех несӗлӗмӗрсем парса хӑварнӑ ӑс-хакӑла ҫирӗплетсе малалла аталантарса пыратпӑр. Тавтапуҫ ҫак Людмилӑпа Валерий Даньковсене ҫакӑн пек халӑха пухма пултарнӑшӑн, хӑйсен ӗҫне кӑтартма хӑйсем кӑна мар, ял-йыша кӑна мар, тата ыттисене те ҫак ӗҫе явӑҫтарнӑшӑн. Эпир те курса каятпӑр, тепӗр ҫӗре ҫитсе ыттисене те ҫак ӗҫе кӳлӗнме чӗнсе калатпӑр. Вара ҫавӑн чухне кашни ялти. Ахах мерчен пек еткерлӗх пуянлӑхне упраса хӑварма вӑй-хӑват ҫитерӗпӗр. Ҫапла вӗт-ха? Уяв ячӗпе сире чӑннипех те уяв ку пирӗн чӑвашсем. Ҫакӑн пек пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑшӑн пирӗн Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Валерий Леонидович Клементьев Валерипе Людмила Даньковсене, сире кӗтекен ҫурт, хӑна ҫурчӗн хуҫисене чӑваш халӑхӗн культура пуянлӑхне упрас, сарас тата аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп грамотипе чыслать. Тархасшӑн, Людмилӑпа Валерий Даньковсене. А, эсир? Эп ӑна курман телефонпа калаҫнӑ эпир унпа. Маттур, пултаруллӑ, саламлатпӑр сире. Малашне те сире ҫак лава туртса маттурри вӑй-хӑват хевте парса Мӑшӑрпа иксӗр пӗрле ачасене ҫак ҫулпа уттарма пултаратӑр. Куратӑр-и? Хӗрарӑм вӑл теме те тӳсет. Кил ӑшшине те упрать, ӗҫ-пуҫне те пӗре явӑҫнӑ, ҫыхӑннӑ ӗҫе яваплӑха туйса ӗҫлесе пырать. Питӗ лайӑх ырӑ сӑмахсем каларӗ. Пирӗн тата комитетра хальхи вӑхӑтра эпир пурте пӗлетпӗр, кам-ха каланӑ, хастарлӑ хыт утӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем, вут-кайӑклӑн вӗҫӗ, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул ыттинчен тесе. Вот ҫак музейӗн ертӳҫи Шупашкарта вырнаҫнӑ Антонина Васильевна Андреева пирӗн шӑпах халӗ сире Ҫеҫпӗл сӑввипе кӑштах паллаштарасшӑн, тархасшӑн итлӗр. Тавтапуҫ эсир ҫак хӑна ҫуртӗнче музей уҫса ачасене, ҫамрӑк ӑрӑва аваллӑха манма паманнишӗн тав, тайма пуҫ. Ку ҫӑмӑл ӗҫ мар, музей тытса пырасси, ӑна хамӑр пӗлнипе те калатпӑр. Ӗҫӗсем нумай, калас эсир пуян чунлӑ ҫынсем, анчах ҫакӑн пек ӗҫе, ҫакӑн пек ӗҫе ӗҫне тытса пултараҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишшин сӑмахӗ тепӗр сӑвви аса килчӗ сирӗн ҫак хӑна ҫуртне курнӑ хыҫҫӑн. Эй, ваттисем, эй, ват ҫынсем, авал чӑваш асаплӑ пулнине ҫамрӑксене каласа парӑр. Тӑван чӑвашӑн капӑр чӗлхине ялан савма хушса хӑварӑр. Эй, ваттисем, пӗтӗм чӗререн сире пиллетпӗр ыр пилпе, эсир асапсене парӑнманнипе чӑваш чӗлхи чӗрӗлчӗ вилӗмрен. Ҫакӑн пек эсир Ҫеҫпӗлӗн халалӗсене, Ҫеҫпӗл мӗн ыйтса ҫырса хӑварнисене пурнӑҫласа пыракан ҫемье. Чун савӑнать, малашне те Сире, ачасем, кунта килсех тӑччӑр, курсах тӑччӑр. Музей ҫынсен валли чун апачӗ пултӑр. Малашне те лайӑх ҫакӑн пек ӗҫлемелле пултӑр. Кун кӑна паллаттӑр пуль, паллаштараҫҫӗ пуль. Пурте палламаҫҫӗ. Пурте палламаҫҫӗ. Ку пирӗн Ҫак районти чи маттур та чи хастар Чӑваш наци конгресӗн пултаруллӑ хӗрарӑмӗ. Эпир ӑна халӗ вот эсир ирӗк парсассӑн хамӑр комитета йыхравласшӑн ӗҫлеме. Эсир хирӗҫ мар-и? Ҫак пек хастар ҫынсем пире питӗ кирлӗ. Эпир ӑна илсе каймастпӑр. Илсе каймастпӑр эпир ӑна. Ан кулянӑр, илсе каймастпӑр. Хамӑр ӗҫ-пуҫ тунӑ чухне, пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ тунӑ чухне явӑҫтаратпӑр хамӑр ӗҫе ҫеҫ. Тата сирӗн пата та эпир часрах килсе ҫӳреме пултаратпӑр, пирӗн сӑлтавӗ пур. Мӗншӗн тесен пирӗн комитет пайташӗ пирӗн патра, сирӗн патра пурӑнать пулсассӑн, эпир ӑна хамӑр ҫын тесе йышӑнатпӑр. Ҫапла вӗт-ха? Тархасшӑн, Надежда Юрьевна Краснова. Людмила Геннадьевнӑпа ӗнтӗ эпир мӗн ӗҫлеме пуҫланӑранпах яланах пӗрле. Вӑл мана ӗҫре яланах пулӑшса пырать. Ҫак наци конгресӗн конкурсӗсене те хутшӑнать. Питӗ маттур, пултаруллӑ. Мӑшӑрӗпе яланах пӗрле. Ҫав та савӑнтарать. Пӳрчӗ ҫурт ҫак музей ӗнтӗ вӑл. Нихҫан та музей алӑкки ан хупӑнтӑр, яланах уҫӑ пултӑр. Районта та паллӑ пултӑр. Районта анчах мар, пӗтӗм Раҫҫейпе паллӑ пулмалла пултӑр. Ӑнӑҫу, ӑнӑҫу, сывлӑх сире. Ҫакӑн пек пысӑк ӗҫе тытса пыни, тытса пыма. Чӗнмер юлташсемпе. Юлташсемпе, юлташсемсӗр пулмасть. Чи кирли ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫе халӑха явӑҫтарма Яланах пӗрле пуласчӗ. Кӗнекене ниҫта та тухса илме ҫук, юлашки хам кӗнекене парса хӑваратӑп, Ҫеҫпӗл сире яланах пулӑшса тӑтӑр. Халь эпӗ хамӑрпа килнӗ хӗрсемпе кӑштах паллаштарам-ха сире. Ку Нина Ивановна Дмитриева. Пирӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗн пайташӗ вӑл. Ҫавӑн пекех Шупашкар хулин ветерансемпе ӗҫлекен правленийӗн председателӗн ҫумӗ те. Тӗлӗнмелле пуян чунлӑ хӗрарӑм, нимле ӗҫре те айккине пӑрӑнса тӑмасть, пур ӗҫре те чи хастар, чи маттуррисенчен пӗри. Нина Ивановна Дмитриева. Тата пирӗн анчах сирпе юрларӗҫ ҫакӑнта ҫӗрпӳсемпе, Ямаш фольклор ушкӑнӗпе. Ираида Николаевна Филимонова. Ку пирӗн иртнӗ ҫул Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурса хутшӑнса гран-прине тивӗҫнӗ маттур хӗрарӑм. Питӗ пултаруллӑ хӗрарӑм. Ывӑлӗсемпе те мухтанма пултарать, хӗрӗсемпе те. Сцена ҫине ҫамрӑксен театрӗнче иртнӗ ҫул конкурса хутшӑнса пӗр сцена тултарчӗҫ хӑйсен ҫемйисемпе, мӑнукӗсемпе, ачи-пӑчисемпе тухса тӑрса. Вот ҫакӑ мар-и вӑл хӗрарӑмӑн телейӗ? Ҫапла вӗт-ха? Ачи-пӑчи хисеплени тата вӗсене тӗрӗс ҫулпа уттарма хавхалантарса пыни вӗсен ырӑлӑхӗ каялла ырӑпах таврӑнать. Тавтапуҫ, Ираида Николаевна. Пирӗн Чӑваш патшалӑх университетне эсир пӗлетпӗр? Пӗлеттӗр? Ҫавӑнта вӗрентӳ енӗпе ӗҫлет. Ҫавӑн пекех вӑл темиҫе яваплӑ должноҫра та ӗҫлет унта. Питӗ маттур хӗрарӑм. Пирӗн Василиса Васильевна Иванова ку пирӗн. Вӑл ӑс-хакӑл енчен, ӑс-тӑн енчен питӗ малкурӑмлӑ, мал ӗмӗтлӗ ҫын. Унӑн наука ӗҫӗсем те пур, вӑл вӗсене те шӗкӗлчет. Хӗвел ҫаврӑнӑш шӗкӗлченӗ пек шӗкӗлчеме пултарать. Тархасшӑн. Телей кафе Шупашкарта илсе-и? Кама питӗ телей кирлӗ? Телей шыракансене Телей кафе йыхравлать. Инесса Геннадьевна Алексеева, Телей кафе директорӗ. Тархасшӑн. Тӗлӗнмелле ырӑ чунлӑ ҫын, пурне те вашават. Яланах ун патӗнче ӑшӑлӑх кӑна мар, ытти те пур. Кам мӗн ыйтать, чӑваш апатне питӗ юратать. Чӑваш апачӗпе хӑналаса яма та пултарать. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ пурне те. Уяв ячӗпе пурне те. Зоя Аркадьевна Яковлевна палласӑрах пулӗ. Ку пирӗн ӗлӗк вӑл ҫамрӑксен театрӗнче пӗрле спектакльсем ӳкерсе илнӗ. Эп сӑмах калам-ха. Наци телевидение уҫсанах чӑн малтан эпир Даньковсен ҫемйи ҫинчен кӑтарта пуҫларӑмӑр. Ылтӑн ҫӳпҫе программӑра вӑл пирӗн мӗн тӑватчӗ, пӗтӗм ҫӗре хутшӑнатчӗ. Вот миҫе апат пӗҫерсе кӑтартнӑ вӑл, ҫуртне кӑтартнӑ. Эпӗ ҫав передачӑн режиссер пулнӑ. Вот питӗ, питӗ хавас, питӗ маттур. Вот кампа эсир тӗл пулмастӑр пуль кунта халь. Зоя Аркадьевна пирки каласа хӑвармаллах. Вӑл Чӑваш наци конгресӗн тӗп шӑнӑрӗ тесе калас килет ман. Мӗншӗн тесен унта пулса иртекен ӗҫ-пуҫа вӑл яланах кӑтартса хӑварма тӑрӑшать. Валентина Васильевна Цыпленкова. Сӑмах май, вот Валентин, пирӗн Олег Михайлович Цыпленков та кунтарах килет. Ку пирӗн Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗн хастарӗ. Вӗсем мӑшӑрӗпе иккӗш пирӗн комитет ӗҫне яланах ҫутатса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Олег Михайлович пирӗн вӑл ӳкерекенни, Вӑл хыҫалта тӑнипа ҫынсем ӑна кураймасӑр та пултараҫҫӗ. Акӑ вӑл Олег Михайлович Цыпленков. Телесюжетсем хатӗрлет. Акка сирӗн патра ӳкернине те кӑштахран эпир телевизорпа курма пултаратпӑр чӑваш каналӗпе. Вӑт куратӑр пулӗ. Ҫакӑн пек хастар ҫынсем пирӗн Антонин Васильевнӑпа паллаштартӑм. Эпир ҫакӑн пек хастар ҫынсем пӗр-пӗринпе пуҫтарӑнса, пӗр-пӗринпе килӗштерсе, канашласа ӗҫлесе пыратпӑр. Тата манӑн палӑртса хӑварас килет, ӗҫлесе кӑна пымастпӑр, мал ӗмӗтлӗ пулса малаллах талпӑнатпӑр. Тавтапуҫ сире. Ӗҫӗрсем ӑнса пыччӑр, пурнӑҫӑрсем кал-кал пулччӑр. Хӗрарӑмсене калас килет, мӑшӑрсем юратчӑр. Арӑм, чӑваш хӗрарӑмӗсен упрамалла вӗсене, кил-шыве упракансем, ача амӑшӗсем вӗсем. Пуҫа таяр хӗрарӑм умӗнче, ӑш сӑмахсем ҫине-ҫине кала. Пулсан анне е арӑм юнашар, килет-ҫке пур тӗнчешӗн пархатар. Пуҫа таяр хӗрарӑм умӗнче. Ҫак сӑвӑ йӗркисене Валентина Тарова ҫырнӑ. Тавтапуҫ сире. Хӑвӑра тавтапуҫ. Пин тӑвансен ырхыпарӗ пулчӗ ӗнер вун уйӑх каялла. Людмила Геннадьевна, эсир пур ӗҫне савӑнса пурӑнатӑр. Эсир юлташ, Кӳршӗ, тӑван. Пурте тӑрӑшакансем пирӗн тӑвансем, пирӗн тӑвансем, пирӗн тӑвансем. Да, парнесене хӑвӑр пӗлсе илетӗр. Чӑваш кино документалисчӗ Виктор Чугаров килсе ҫитнӗ. Халӗ ӑна сӑмах паратпӑр, халӑх умне йыхравлатпӑр. Пурне салам, пысӑк Эпӗ паян пӗчченех мар, эпӗ паян Никитӑпа Шупашкартан, Шупашкартан велосипедпа кунта Эпӗ кунта тахҫанах пуласшӑн сирӗн пата. В 2009 году сюда приезжала команда местного телевидения снимать сюжет про вас. Я делал монтаж, и у меня была мечта здесь побывать. Года два назад мечта исполнилась. Я приехал к вам, оставил тоже записи. Вот. Принял ваше приглашение, потому что это дом, где нас вас ждут. Тавтапуҫ сире пысӑк тав, сире ырӑ, ырӑ хӗвел сунатӑп. Ӑшӑ чунтан вартан питӗ пысӑк тав сана калатӑп. Здравствуйте, я здесь первый раз. Ну, мне здесь нравится, что многие национальных нарядах, это все очень красиво, это все очень празднично. Приятно за вами наблюдать. Нет, Мӑн тума? Пуплер ялӗнчен культура ӗҫченӗ Альбина Михайловна Демьянова килсе ҫитрӗ. Халӗ ӑна сӑмах паратпӑр. У нас три часика, да. Где стоит? Пурне те сывлӑх, вырӑсла полутоксикарӗнче здравствуйте. Людмила Геннадьевнӑна эпир ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ туса пынишӗн, ҫакӑн пек питӗ кӑмӑллӑ, питӗ патвар пулнишӗн саламлатпӑр чун-чӗререн. Уплер коллективӗнчен, Ҫеҫпӗл ушкӑнӗнчен питӗ пысӑк салам пурне те. Аха. Пирӗнтен пӗчӗк парне, ҫакӑн пек яланах патвар пулса пырӑр. Ҫакӑн пек патварлӑ ертӳҫӗ пулса пырӑр. Хастар яланах хастар пулӑр. Патвар хастар, патвар хастар. Пӗр сӑмаха ӗнтӗ вӑл. Яланах сывлӑхлӑ пулӑр. Ӗҫӗсем ялан ӑнса пыччӑр. Пӗтӗм мӗн шухӑшланисем яланах ӗмӗтленсе пыччӑр. Самый, самый кирли сывлӑх, яланах сывлӑхлӑ пулӑр. Ку Уплер ушкӑнӗнчен Ҫеҫпӗлте, Ҫеҫпӗл ушкӑнӗнчен. Халӗ Шуршӑлтан килнӗ коллектива сӑмах паратпӑр. Пурне те салам. Эпир кунта хӑнана килнӗшӗн питӗ савӑнатпӑр. Людмила Геннадьевнӑпа мӑшӑрӗ питӗ пысӑк ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Вӗсене малалла та ҫакӑн пек ӑнӑҫу сунатпӑр, сывлӑх пултӑр. Ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентсе хӑварнӑшӑн сире пуҫ таятпӑр. Пӗчӗк парне сире сирӗнтен чей ӗҫме. Кунта ҫӑкӑр, ҫӑкӑр сирӗн сӗтел ҫинчен ан татӑлтӑр. Чей ӗҫмелли торт. Тавтапуҫ сире Пӗрле хитре тӑрӑр-ха, пӗрле хитре тӑрӑр-ха. Стойте там, Люда пӗрле тӑрӑр-ха. Ӳкернӗ сӑмах калатпӑр ӗнтӗ. Ырӑ кун пурне те, ял халӑхсене, хӑнасене. Юрлама-ташлама килнӗ илемлӗ ҫамрӑксене тесе калас килет. Эсир кунта пурте ҫамрӑк, мӗншӗн тесен пурте илемлӗ. Ҫакӑн пек илемлӗ тумсем тӑхӑнсан пурте илемлӗ ҫамрӑкланса каяҫҫӗ. Людмила Геннадьевна, сире питӗ пысӑк тав. Ҫакӑнта питӗ пысӑк мероприятине пире чӗнсе илнишӗн. Эпир ӗнтӗ малтан Шуршӑл культура ҫуртӗнче ташӑ ушкӑнне ертсе пыракансем, халӑх ташӑ ушкӑнӗ «Звездный». Халӗ ӗнтӗ эпир Шупашкарти 47-мӗш шкулта кадет класӗсенче кадетский ачасене ташлама вӗрентетпӗр. Ҫавӑнпа та Сӗнтӗрвӑрринче мӗнле мероприятисем иртеҫҫӗ, районра мӗнле мероприятисем иртеҫҫӗ, контактра та куратпӑр эпир. Ҫав енӗпе эпир савӑнсах тӑратпӑр. Питӗ илемлӗ уявсем пырса тӑрса, эпир пӑхса тӑрса савӑнса тӑратпӑр. Сире, Людмила Геннадьевна, ҫакӑн пек музей ертсе пынишӗн питӗ пысӑк тав. Чӑнах та, малалла эпир хамӑр та кадет класс ачисене сирӗн пата илсе килетпӗр. Музей пӑхма ҫеҫ мар, сире валли кунта хамӑр район валли ташлама та ташӑ ушкӑнне илсе килме кӑмӑл тӑватпӑр. Сире сывлӑх, ҫирӗп сывлӑх тата та аталанмалла пултӑр малалла. Терехсем пултӑмӑр. Паллакансем паллаҫҫӗ, палламаннисем паллашрӑмӑр ӗнтӗ. Эпир Тереховсем. Поздравляем вас с этим замечательным праздником. Процветайте, чтобы побольше туристов и побольше людей узнали о нашем, я говорю нашем, чувашском быте. С праздником вас и процветания. Спасибо вам. Халӗ Урхас кустусене саламлама чӗнетпӗр. Утсем утаҫмалла, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Сассӑр кая пулар мар, ҫуна туса ларар мар. Сав чунпа пурӑнар, киленеме икӗмӗр, икӗмӗрпе мӗн таварта, пӗрне лайӑх пурӑнар. Пӗрне лайӑх пурӑнар. Пӗрне лайӑх пурӑнар. Икӗ икӗ пӗр мӗн Ӗҫетри, ҫиетри, улятри, кулатри, элӗкхипе кулнатри, ҫӗнӗрен йӑла кармасси пире хапӑл тӑватри. Хапӑл тӑватри пуласси виҫӗ тумалла, хапӑл тумасси пуласси виҫӗ тумаялла. Хапӑл-и, тӑвансем, хисеплӗ Людмила Николаевна, Геннадьевна, килсе ҫитрӗмӗр эпир, паллах, пӗлетӗр пуль эпир Кургаскушка салинчен, кӳршӗрен, Сире ҫак уявпа саламлатпӑр, ӑнӑҫу телей сунатпӑр. Мӗнле халь ҫӗнӗрен калаҫҫӗ халь Раҫҫей почти пек кун-ҫулӗ вӑрӑм пултӑр. Сирӗн музейӗн те хӑвӑрӑн та. Пурне те саламлатпӑр. Пирӗн пек парне. Спасибо. Куракассисем пур, да? Куракассисем пур. Туслӑ. Туслӑха сӑмах паратпӑр. Жаков килнӗ, ӑна сӑмах паратпӑр халь. Салам сӑмахӗ парӑна. Людмила Геннадьевна, это двоюродный Михайлович Лахла, двоюродный иккӗмӗш сыпӑкри пиччӗшӗ. Хамӑн иккӗмӗш сыпӑкри йӑмӑкпала чун-чӗререн мухтанатӑп, вӑл пурришӗн савӑнатӑп. Вӑл питӗ ӗҫчен, пултаруллӑ, маттур. Халара пӗтӗм пӗлеҫҫӗ ӑна. 30 ҫул ытла Нарчакки салинче Шӑнкӑрав пултарулӑх ушкӑнне 40 ҫул ытла тата Шӑнкӑрав пултарулӑх ушкӑнне ертсе пырать. Ял ялта хисеплӗ, паллӑ вӑл. Ӑна таҫта та пӗлеҫҫӗ. Питӗ маттур хӗрарӑм. Валерий Витальевичпа иккӗшӗ вӗсем хӑна ҫурчӗ уҫрӗҫ. Уншӑн эп савӑнатӑп. Кунта 36 ҫӗршывран пулса курнӑ туристсем. Вӗсем мунча та хутса кӗртет вӑл. Ая та хутас мар. Питӗ сана ҫак уявпала. Чунтан чӗререн хытӑ тав тӑватӑп. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул иксӗлми телей, ҫемьелӗх, килӗшӳ, ӑнлану, юрату сунатӑп. Сире ҫӑкӑр-тӑвартан нихҫан та ан татӑлтӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем пурнӑҫлансан пыччӑр. Тавтапуҫ сана, Люда. Халӗ хурассине. Людмила Геннадьевна саламлатпӑр сире праҫник ячӗпе. Питӗ пысӑк тавҫӑру ҫакӑн чухлӗ ӗҫлеме нумай вӑй-хал кирлӗ. Кирлӗ. Сире хисеплемен пулсассӑн ҫакӑн чухлӗ ҫын пуҫтарӑнмасть. Эпир те кӑштах хисеплес тесе килтӗмӗр сире. Эсир яланах ҫан чӗнетӗр, яланах пыратӑр. Хире-хирӗҫ саламлатпӑр. Аля курмакала. Сывлӑх пултӑр, телей, ӑнӑҫу яланах пулӑшса Эсир сахаятӑр? Сахаҫҫӗ? Пирӗнтен Каймастӑр кунта кунта. Хатӗрленеҫҫӗ вӗсем. Вӗсем юрлама хатӗрленеҫҫӗ, кӗреҫҫӗ ҫас. Юрлакансем пур-и тата? Сӑмах калакансем Юрлас текеннисем пур-и коллективпа? Кайран юрлать. Питӗ маттур пултаруллӑ, аха. Музейӗн ҫулӗ мӗн пултӑр, анлӑ пултӑр. Хӑйсем ватӑлса ҫитсен халь ҫамрӑк-ха ватӑлман. Ачисем, мӑнукӗсем ҫак ӗҫе малалла тӑсчӑр. Николай Александровичу.